Pastre des montaños, la divinitat, opres per compagno, vostra humanitat, son di la persona d'un piccio gorsu, che son paire d'uno per vostro ronsu. Lo truppo fidelo opres gran placer, d'ausilo nubelo che del ciel li ben, en pensen de creere coco siago brai, volen la navere a qui un sejai. Los pastres en joio sembau de bon cur, bere din sa gloria lo nubel saubur, lo bisot en fresco lo fo despotjar, per trobar la grepio e lo rescaufar. Lo fond de l'estaplo al plus fort del ben, trobam per miracle lo dius un present, su de palio nudo così pobres, per l'anna perdudo se me tutores. La Vierge risento en ben presament, le fan lo presento per contentoment, doso Vierge mère, quel bon saubur, premier sur la terre, pendro nostre cur. Mestre de la terre, tu paubres nascut, per faber en terre la grande vertu. Los paure, los pastres, Diu los benezis, e d'abans los autres van al paradís.